Jah, kallid Eesti Salgeri fännid, täna läks Eesti koondisele MM läbi, praegu kaotasime Slovakiale, aga meil on praegu ka võimalus nende inimesega rääkida, kes kogu aeg koondises olid ja kõva tööd teinud, ka mitte platsil, vaid ka platsi taga. Ja siin on meie Eesti koondise manager Kadri Heinla. No Kadri, tere! MM on läbi, mis mõtted aga sina lähed praegu koju? Kas rahuldatud pigem või mitte? Ma olen vastakad tunded, ühest küllest on olnud kogu see, kas ei ole ainult olnud MM, et kogu see töö on käinud ju terve tsükli 2 aastat ja isenesest on olnud väga, väga tore kogu selle töö sees olla, kogu selle meeskonnaga töötada ja nii edasi ja tegelikult me oleme teinud siin väga ilusaid mänge ja head saali hokit näidanud. Tulemus ei ole küll olnud päris see, mida me oleme lootnud, aga kokkuvõttes võib öelda, et ma lähengi koju natukene kurvan, aga ei saa öelda ka, et me oleksime kuidagi halba turniiri teinud, et tegelikult on kõik on korras. Ja. Mängijavad teevad oma tööd väljakule ära ja siis lähevad puhkama, aga manager töötab nagu kogu aeg, kogu päev. Kuidas nägi sinu tööpäev sinne MM-i jooksul välja? No tegelikult nagu meil kõigil, siis minul ka, et kogu see töö on kestnud juba paar aastat terve tsükli jooksul, et siin on pidevalt laagrid ja iga kord on erinev koosseis ja proovitakse erinevaid mängijaid ja iga laagriga on kõik töö otsast peale, mis siis tähendab mängijate kohale sõidutamist, lennutamist, hotelle, toite, kogu ajakava, riietust, numbreid, kõike, mis sellega kaasas käib. Et seal on väga suur või väga pikk nimekiri, mida meeles pidada ja nii edasi, et pluss promotion pool ja kõik see, et niimoodi. Ja MM-il koha peal tegelikult ka, siis on juba nagu suur töö tehtud, poisid tulevad kohale ja siis on sellised päevakavad ja asjad ja siis on juba selline, et kõik tulevad siia saali jokit mängima, treenerid tulevad oma tööd tegema ja ma pigem olen see, kes proovib seda asja natukene koos hoida ja et info oleks liikuvises ja just. Meie peatreener Risto Lalle rõhutas juba ka MM-i jooksul, et meie meeskonnas oli väga kena õhkkond. Kuidas sina nägid seda meeskonna atmosfääri nagu ukse taga, mida meie ei ole näinud? Suures ma pean ütlema, et tõesti, et selle tsükli jooksul on olnud see õhkkond on üli hea olnud, et kõige parem, mida ma üldse näinud olen, et nii vanemad kui nooremad, nii väliseestlased kui eestlased, kõik, nagu siin ei ole üldse mingisuguseid gruppe, pidevalt on selline hea mõnus huumor, hästi rahulik, kõik on hästi abivalmid, et tegelikult on nii, et siin koha peal ka ükski poiss mitte kunagi ei keeldu abist ise pakuvad ja et see õhkkond on üli hea, et treenerid on selles mõttes suutnud kuidagi poisid hästi mõnusalt kokku võtta ja seda asja nagu ja, juhtida hästi. No siis lõpuks sama mõni sõnud tänusõnud võib-olla meie fännidele, kes mitte ainult siin Prahas kaasa elasid, vaid muidugi ka kodus Eestimaal. Ja isegi kui see ei oleks seda palunud, siis ma oleksin tahtnud seda öelda nagu nii, et see on suurepärane, et fännid on olnud siin tõesti selline tunnen, et mängid kodusaali ja ma nagu ei tea, kust inimesed selle aja võtavad, aga nagu üli tore, et terve tribüün on sinine, lippe täis ja mitte kunagi nagu lõpuni ei lasta pead norgu, et see on nii oluline, nii ilmselt poistele veel rohkem kui mulle, aga mul on kogu aeg kanonahk on üleval ja hümni lauldes kuuled ka, et ikka Eesti hümn on nii tugevalt kõlab saalis, et see on üli tore, nii et aitäh kõigile. Siis aitäh sulle selle vestluse eest ja siis hakkame 2 viimast päeva me meil nautima, jah? Jah, nüüd võib pisut puhata. Aitäh! Aitäh!